Pagi itu, hutan ajaib diselimuti kabut tipis yang menggantung rendah di antara pepohonan. Cahaya matahari berusaha menembusnya, namun hanya sedikit sinar yang berhasil menyentuh tanah. Suasana terasa lebih sunyi dari biasanya. Tidak ada kicauan burung yang riang, tidak ada suara tawa para penghuni hutan. Seolah-olah sesuatu telah meredupkan semangat yang biasanya memenuhi setiap sudut tempat itu. Tilo si kura-kura berjalan perlahan di jalur setapak yang masih basah oleh embun. Ia merasakan perubahan itu. Hutan yang biasanya penuh warna, kini tampak pucat dan lesu. Bahkan, bunga-bunga liar yang biasa mekar cerah terlihat menunduk. Di dekat danau kecil, yang airnya biasanya jernih berkilau, Tilo melihat beberapa hewan berkumpul dengan wajah muram. Liko si tupai duduk sambil memeluk ekornya. Rano si kelinci menatap permukaan air yang tampak lebih keruh dari biasanya. Seekor burung bangau berdiri diam, sayapnya terlipat rapat. "Ada apa?" tanya Tilo lembut. Liko menghela napas panjang. "Cahaya di tengah hutan itu sudah tidak bersinar lagi." Tilo mengangkat kepalanya. Di tengah hutan ajaib, jauh di balik pepohonan tua, ada sebuah tempat yang dikenal sebagai lapangan cahaya. Di sana, tumbuh bunga-bunga bercahaya yang setiap malam memancarkan sinar lembut, menerangi hutan, dan menghangatkan hati siapapun yang melihatnya. Cahaya itu bukan sekadar terang, melainkan simbol harapan dan kebahagiaan. "Apa maksudmu? Tidak bersinar?" tanya Tilo pelan. "Sejak tadi malam," jawab Rano. "Bunganya redup, hampir padam." Kata-kata itu membuat hati Tilo terasa berat. Cahaya itu telah menjadi bagian dari kehidupan hutan selama bertahun-tahun. Jika ia meredup, pasti ada sesuatu yang tidak beres. "Ayo kita lihat," kata Tilo mantap. Meski ragu, beberapa hewan mengikuti Tilo menuju lapangan cahaya. Perjalanan terasa lebih panjang dari biasanya. Jalur yang mereka lewati tampak lebih gelap meski hari sudah pagi. Daun-daun terlihat layu, dan angin bertiup pelan tanpa semangat. Ketika mereka tiba, pemandangan itu membuat semua terdiam. Bunga-bunga bercahaya yang biasanya bersinar seperti bintang kecil, kini hanya memancarkan kilau samar. Beberapa bahkan hampir tidak bercahaya sama sekali. Lapangan yang dulu hangat, kini terasa dingin. "Kenapa bisa begini?" bisik seekor kijang. Tilo mendekat perlahan. Ia memperhatikan tanah di sekitar bunga. Tanahnya kering dan retak. Sungai kecil yang biasa mengalir di dekat lapangan tampak menyusut. Airnya hanya tersisa sedikit. "Mungkin karena setelah badai, aliran air berubah," gumam Tilo. Liko menatapnya. "Apa artinya cahaya itu akan hilang?" Tilo tidak langsung menjawab. Ia memejamkan mata sejenak, mencoba merasakan apa yang sebenarnya terjadi. Ia teringat semua pelajaran dari perjalanan sebelumnya. Setiap masalah selalu memiliki sebab, dan setiap sebab bisa dicari jalan keluarnya jika hati tetap tenang. "Kita tidak boleh menyerah," ujar Tilo akhirnya. Cahaya itu tidak hilang, ia hanya membutuhkan bantuan. Beberapa hewan saling berpandangan. Ada yang ragu, ada yang takut. Namun, melihat ketenangan di mata Tilo, perlahan rasa percaya mulai tumbuh. Tilo berjalan menyusuri jalur sungai kecil yang mengarah ke hulu. Beberapa hewan ikut bersamanya. Mereka menemukan bahwa setelah badai besar, batang pohon tumbang menghalangi aliran air. Air yang seharusnya mengalir ke lapangan cahaya kini tertahan, mengeringkan tanah di sekitar bunga. "Kita harus membuka jalurnya," kata Rano. Batang pohon itu besar dan berat. Tidak mudah memindahkannya. Namun Tilo tahu bahwa harapan tidak datang dari kekuatan satu makhluk saja, melainkan dari kebersamaan. Ia mengajak semua penghuni hutan yang ia temui untuk membantu. Kijang menggunakan tanduknya untuk mendorong. Landak membantu menggali tanah di sekitarnya. Burung-burung mematuk ranting kecil yang mengikat batang itu. Liko dan Rano bekerja tanpa lelah. Hari mulai siang. Keringat dan lelah mulai terasa. Beberapa hewan hampir menyerah. "Ini terlalu berat," keluh seekor rakun kecil. Tilo menatap mereka dengan lembut. "Ingatlah, mengapa kita melakukan ini?" katanya. "Cahaya itu bukan hanya milik bunga, ia milik kita semua." Kata-kata itu menyentuh hati mereka. Dengan satu dorongan terakhir yang dilakukan bersama-sama, batang pohon itu akhirnya bergeser. Air yang tertahan mulai mengalir kembali. Mula-mula pelan, lalu semakin deras menyusuri jalur sungai menuju lapangan cahaya.
Semua bergegas kembali ke lapangan. Air segar menyentuh tanah kering, meresap perlahan di sekitar akar bunga bercahaya. Mereka menunggu dengan napas tertahan. Sore mulai menjelang. Ketika perubahan kecil terlihat, salah satu bunga memancarkan kilau sedikit lebih terang. Lalu yang lain menyusul. Seolah-olah cahaya itu terbangun dari tidur panjangnya. Lihat, seru Liko. Dengan mata berbinar, langit mulai berubah menjadi jingga. Saat matahari tenggelam dan malam perlahan turun, bunga-bunga itu mulai bersinar lebih terang. Bukan hanya seperti sebelumnya, tetapi lebih hangat, lebih indah. Lapangan cahaya kembali hidup, bahkan terasa lebih bercahaya dari sebelumnya. Semua hewan bersorak gembira. Wajah-wajah yang tadi muram, kini dipenuhi senyum. Cahaya itu memantul di mata mereka, menciptakan kilau harapan yang baru. Tilo berdiri diam, memandangi pemandangan itu dengan hati yang hangat. Ia menyadari bahwa cahaya sejati bukan hanya berasal dari bunga, melainkan dari kerjasama dan keyakinan yang tidak padam. Meski keadaan terasa gelap, bangau tua yang bijaksana mendekat dan berkata pelan, "Kau telah mengingatkan kami bahwa harapan tidak pernah benar-benar hilang. Ia hanya menunggu untuk diperjuangkan." Tilo tersenyum. "Setiap hutan memiliki cahayanya," jawabnya. "Dan setiap hati juga." Malam itu, hutan ajaib terasa lebih hidup dari sebelumnya. Cahaya dari lapangan memancar jauh hingga ke sadit-sadit hutan yang paling gelap. Hewan-hewan duduk bersama, berbagi cerita dan tawa, merasa lebih dekat satu sama lain. Liko duduk di samping Tilo. "Aku sempat berpikir semuanya akan berakhir," katanya. "Terkadang kita memang merasa seperti itu," jawab Tilo lembut. "Tapi selama kita tidak berhenti percaya dan berusaha, selalu ada jalan." Angin malam berembus pelan, membawa aroma bunga yang kini kembali segar. Di atas mereka, bintang-bintang bertaburan, seolah ikut merayakan kembalinya cahaya. Ketika semua mulai kembali ke rumah masing-masing, Tilo berjalan perlahan, meninggalkan lapangan cahaya. Tempurungnya memantulkan kilau lembut dari bangga bunga yang bersinar. Ia merasa bersyukur telah menjadi bagian dari kisah itu. Dalam hati kecilnya, ia tahu bahwa perjalanan belum selesai. Hutan ajaib masih menyimpan banyak rahasia dan pelajaran. Namun satu hal pasti, selama ada keberanian untuk peduli dan bekerja sama, cahaya harapan akan selalu menemukan jalannya. Dan di tengah malam yang hangat, di bawah sinar bunga bercahaya yang kembali bersinar indah, Tilo, si kura-kura melangkah maju menuju petualangan berikutnya, membawa keyakinan bahwa bahkan dalam kegelapan terdalam sekalipun, secercah cahaya selalu ada bagi mereka yang mau mencarinya.